El grito de mi hermana Ángela rompió el silencio de la Catedral de Palma como un trueno en una noche de tormenta. Elisa es mía. Y no la dejaré ir por vuestras mentiras. Mi corazón se detuvo al ver cómo se abalanzaba sobre el altar, arrancando el velo de novia de las manos de un sacerdote atónito. Mientras los invitados jadeaban en un mar de túnicas blancas y rosas marchitas. En ese instante, supe que el secreto que había guardado durante años, su amor por las mujeres, su identidad lésbica que nuestra familia había enterrado bajo capas de vergüenza, acababa de estallar. Y con él, el mundo que conocíamos se desmoronaba como las antiguas murallas de la Almudaina bajo un terremoto. Yo, Sofía, su hermana menor, estaba allí, paralizada en el banco de madera tallada, con el olor a incienso y jazmín invadiendo mis pulmones. Tenía 35 años. Una vida ordenada como contable en un banco de la Rambla. Pero nada me había preparado para esto. Ángela, con sus 42 años, siempre había sido la rebelde de la familia, la que bailaba flamenco hasta el amanecer en las fiestas de la Nit de Foc. La que defendía a los inmigrantes en las manifestaciones de Sa Pobla. La que soñaba con un amor libre en las calles empedradas de Palma. Pero desde que se divorció de Javier, el padre de Elisa, todo cambió. Él, un empresario conservador de Inca, había usado su orientación sexual como arma en la batalla por la custodia. Es una influencia tóxica, había dicho en el juicio, con esa voz grave que resonaba como las campanas de la SEU. Y ahora, en esta boda falsa que él había orquestado para Elisa, mi sobrina, de 22 años, con su belleza frágil como las olivas de Binisalem. Todo culminaba en caos. Elisa, mi sobrina adorada, había sido el sol de nuestras vidas desde que nació en el hospital Son Espases. Con su llanto que parecía una saeta mallorquina. Crecimos juntas en el viejo piso de la calle San Miguel, donde el aroma a ensaimada recién horneada se mezclaba con las historias de nuestra abuela sobre las brujas de las cuevas de Artá. Ángela la crió sola después del divorcio, trabajando como guía turística en los yates del puerto, contándole cuentos de sirenas lesbianas que amaban bajo la luna de Cala Major. Pero Javier nunca lo aceptó. Tu madre es un peligro, le susurraba a Elisa en las visitas obligadas, sembrando dudas como espinas en un rosal. Elisa, con su cabello castaño que caía como cascadas sobre sus hombros delgados, ojos verdes heredados de nuestra madre, y una timidez que la hacía parecer una paloma en las plazas abarrotadas de turistas. Empezó a alejarse. Tía Sofía, ¿por qué mamá no puede ser normal?, me preguntó una vez, con lágrimas que brillaban como el mar de Formentor. Yo intenté mediar. Siempre la pacificadora, la que preparaba paella los domingos en la finca familiar de Algaida, donde las higueras susurraban secretos al viento. Pero el odio de Javier era un fuego lento, alimentado por la hipocresía de nuestra sociedad mallorquina, devota en Semana Santa, pero cruel con lo diferente. Cuando Elisa cumplió 21 años, él la convenció de mudarse a su ático en el Passeig d'Esborn, prometiéndole una vida de lujo y estabilidad. Tu madre te arruinará con sus desviaciones, le dijo. Y Elisa, confundida por años de manipulación, accedió. Ángela se derrumbó esa noche en mi sofá, bebiendo vino de Binisalem hasta el amanecer, jurando que recuperaría a su hija. No es solo custodia, Sofía. Es mi alma. Elisa es la prueba de que mi amor no es pecado. Los meses siguientes fueron un torbellino de trámites legales en los juzgados de Vara de Vives, donde los abogados de Javier citaban pasajes de la Biblia como si fuéramos en la España de Franco. Ángela luchaba con uñas y dientes,
Pero el juez, un hombre de bigote gris y mirada severa, falló a favor de él. Estabilidad emocional de la menor, perdón. Joven adulta prevalece. Elisa, ahora con 22, era legalmente libre, pero atada por cadenas invisibles. Y entonces llegó la invitación a la boda. Javier había arreglado un compromiso ficticio con una prima lejana. Una farsa para normalizar a Elisa ante la familia. Es por su bien, me dijo él por teléfono, con esa falsa calidez que ocultaba su veneno. Entré en la catedral esa mañana de junio con el corazón en un puño. El sol filtrándose por los vitrales como cuchillos de luz sobre el suelo de mármol. Palma bullía fuera, vendedores de sorbetes gritando en la plaza Major. El eco de guitarras en las tabernas de la Yotja. Pero dentro, el aire era espeso, cargado de murmullos y miradas acusadoras hacia Ángela, que se había colado por la puerta lateral, vestida con un traje negro ajustado que acentuaba su figura atlética, forjada en caminatas por la serra de Tramuntana. Sus ojos marrones, siempre tan expresivos como los de un torero en la plaza de toros, ardían con una furia contenida. Cuando el sacerdote alzó la mano para bendecir el anillo falso, Ángela saltó el cordón de terciopelo y gritó esas palabras que aún resuenan en mis pesadillas. Elisa se giró. Su rostro pálido como la cal de las casas de Deia. El vestido blanco arrugándose en sus puños temblorosos. «Mamá», exclamó. Mitad súplica, mitad alivio. Javier se levantó de la primera fila, rojo como un tomate de Ramellet, señalándola con el dedo. «Estás loca. Has arruinado todo por tu enfermedad». La palabra lésbica no la dijo, pero flotó en el aire como el humo de las velas. El caos estalló, invitados gritando. El órgano cesando en una nota discordante. Mi madre, nuestra madre, desmayándose en los brazos de un primo. Yo corrí hacia Ángela, agarrándola del brazo mientras ella arrastraba a Elisa hacia la salida. «Corre, mi amor. Esto no es tu vida», le susurraba a su hija, ignorando las manos que intentaban detenerlas. Salimos a la luz cegadora de la calle, donde el tráfico de la avenida Jaume III nos envolvió como un río furioso. Elisa sollozaba en el asiento trasero del coche que yo había aparcado cerca. Un viejo Seat Ibiza lleno de arena de playa. Ángela conducía como una posesa hacia el norte, hacia las montañas, jurando, te llevaré lejos de él. Lejos de esta farsa. Pero no era un secuestro impulsivo, era un plan urdido en las sombras de nuestras conversaciones nocturnas, regadas con hierbas de la huerta de Vendinat. Ángela había alquilado una casita en Valdemosa, el pueblo de los Chopin y las cartujas silenciosas, donde las bugambillas trepaban por paredes de piedra como venas de pasión contenida. Allí, lejos de los ojos de Javier, planeaba reconstruir lo que el odio había roto. Sin embargo, en ese momento, mientras el sol de mediodía quemaba el asfalto, yo no podía evitar el pánico. ¿Y si nos persigue la policía? ¿Y si Elisa te odia por esto?, le pregunté, mi voz quebrándose como una ola contra los acantilados de Sacalobra. Ella me miró por el retrovisor, con una sonrisa amarga que recordaba las aceitunas negras de nuestra infancia. Sofía, mi identidad no es una culpa. Es mi fuerza. Y por ella, lo arriesgaré todo. Elisa, acurrucada, murmuró mamá. ¿Por qué no me lo dijiste antes? ¿Por qué dejaste que él me convenciera de que eras el monstruo? Esas palabras fueron el primer corte, profundo y sangrante, en el corazón de Ángela. Pero siguió conduciendo.
hacia el refugio incierto de las montañas. Donde los secretos de nuestra familia, los amores prohibidos, las traiciones susurradas, al fin saldrían a la luz. Llegamos a Valdemosa al anochecer. Cuando las campanas de la Cartuja tañían como lamentos por los pecados del mundo. La casita era un nido de piedra y jazmín. Con vistas al valle donde los olivos se mecían como almas en pena bajo la luna creciente. Ángela ayudó a Elisa a bajar del coche. Su mano firme pero temblorosa. Como si temiera que su hija se evaporara como niebla matutina en el push de Randa. Yo cargaba las maletas escasas, un par de vestidos. Libros de poesía de Lorca que Ángela adoraba. Y una foto enmarcada de nosotras tres en la fiesta de la Vera Cruz. Riendo con pañuelos rojos al viento. Dentro. El aire olía a lavanda seca y a leña de pino. Un aroma que Ángela había preparado para evocar seguridad. Pero que ahora parecía sofocante. Cargado de expectativas rotas. Elisa se dejó caer en el sofá de mimbre. Sus ojos verdes vidriosos por el llanto contenido. Tenía 22 años. Pero en ese momento parecía una niña perdida en las cuevas de Drach. Con su inocencia manchada por las mentiras de Javier. Cuéntamelo todo. Mamá. Exigió. Su voz un hilo tenso como las cuerdas de una guitarra flamenca. Ángela se arrodilló ante ella. Tomando sus manos frías entre las suyas. Callosas por años de remar en kayaks por la bahía de Palma. Mi amor. No es fácil. Tu padre. Él nunca entendió. Cuando te concebimos. Era un error de juventud. Un amor que fingí para encajar en esta isla que adora las apariencias. Pero tú llegaste. Y con ti. Supe que mi corazón latía por algo más grande, por las mujeres. Por la libertad de amar sin cadenas. Yo me quedé en la puerta de la cocina. Preparando té de hierbas mallorquinas, salvia y romero del mercado de Santa Catalina. Escuchando cómo Ángela desentrañaba el ovillo de su vida. Habló de su primer beso robado con una turista francesa en las playas de Alcudia. De las noches en bares de la Santa Catalina donde las lesbianas se reunían en secreto. Compartiendo vinos y poemas bajo luces tenues. No es una elección. Elisa. Es quien soy. Como el mar que lame nuestras costas, inevitable. Profundo. Eterno. Pero Javier lo había torcido todo. Durante el matrimonio. La había espiado. Encontrado cartas de amantes. Y usado eso para envenenar la mente de Elisa. Te dijo que mi amor te corrompería. ¿Verdad? Que por eso tu vida era un caos. Pero el caos era él. Mi niña. Su control. Su miedo al que dirán en los cafés de la lonja. Elisa se cubrió el rostro. Sollozos ahogados escapando como gaviotas en tormenta. Me hizo creer que eras débil. Que tu enfermedad nos destruiría. Por eso acepté la boda. Para escapar de la vergüenza que él pintaba. La palabra enfermedad cayó como una piedra en el estanque de nuestro refugio. Y Ángela se levantó de golpe. Sus ojos llameando. Maldito sea. Él es el enfermo. Con su hipocresía de macho ibérico que aplaude el orgullo en Barcelona pero nos lapida aquí. En nuestra propia tierra. Corrí a abrazarla. Sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Un recordatorio de nuestras infancias compartidas, bañándonos en las fuentes de la finca familiar. Robando higos maduros bajo el sol de Alaró. Aquella noche. Mientras Elisa dormía en la habitación con vistas a los cipreses. Ángela y yo salimos al porche. La brisa traía ecos de fado mallorquín desde una taberna lejana. Y nos sentamos en sillas de hierro forjado. Fumando cigarrillos sin filtro como en los viejos tiempos. Sofía. ¿Crees que me odiará por raptarla así?
Preguntó. Su voz ronca por el humo y el dolor. Le tomé la mano. Notando las arrugas que el tiempo había tallado como surcos en la tierra de la par forana. No. Ángela. La estás salvando. Pero Javier no se quedará quieto. Ya debe haber alertado a la Guardia Civil. Ella asintió, exhalando una nube gris que se disipó en la oscuridad. Lo sé. Por eso el plan, mañana la llevo a Barcelona. A una amiga abogada que defiende derechos LGTB. Allí pediremos una orden de alejamiento real. Pero primero, debo convencer a Elisa de que mi amor no es una carga. Los días en Valdemosa se convirtieron en un baile precario entre confesiones y silencios. Paseábamos por los senderos empedrados donde Chopin compuso sus nocturnos. Hablando de todo y nada, de las procesiones de Corpus Christi donde Ángela había soñado con casarse con una mujer. De las tormentas que azotaban el cabo de Formentor y barrían pecados al mar. Elisa empezó a abrirse, contándonos cómo Javier la había aislado, prohibiéndole ver a Ángela sin supervisión, llenándola de dudas sobre su propia identidad. A veces me pregunto si yo también. Si siento algo por chicas. Admitió una tarde, ruborizada bajo el sol filtrado por las hojas de laurel. Ángela la abrazó. Lágrimas rodando por sus mejillas, sea lo que sea. Mi amor. Lo abrazarás con orgullo. No como yo. Escondiéndome en sombras. Pero el idilio se rompió la tercera noche. Mi teléfono vibró en la mesita, un mensaje de nuestra madre. Histérica. La policía busca a Ángela. Javier dice que la raptó. Que es una loca peligrosa por su. Por eso. Venid a casa antes de que sea tarde. El pánico se instaló como la tramontana. Un viento frío que helaba los huesos. Ángela palideció. Pero su mandíbula se endureció como la roca de los acantilados de Naforadada. No huiré más. Mañana confrontamos a Javier en Palma. Con pruebas. Resultó que había grabado conversaciones. Documentos de sus amenazas. Incluso un diario donde él confesaba su obsesión por curar a Ángela con terapias de conversión ilegales. El viaje de regreso fue tenso. El ferry desde Sóller cruzando aguas turquesas que contrastaban con nuestras almas revueltas. En Palma. Nos reunimos en un café discreto de la calle OMS. Lejos de los ojos curiosos del mercado de L. Olivar. Javier llegó puntual. Impecable en su traje de lino. Pero con ojeras que delataban noches en vela. Has cruzado la línea. Ángela. Espetó. Ignorándome a mí y clavando la mirada en Elisa. Esto es secuestro. Te quitaré todo. Ella se levantó. Sacando un sobre de su bolso, transcripciones. Correos. Testimonios de amigas que habían sufrido su acoso. No. Javier. Tú me quitaste a mi hija con mentiras. Culparon mi lesbianismo por tu fracaso como padre. Pero la verdad es que temes perder el control. Elisa no es tuya para vender en una boda falsa. Elisa. Temblando. Intervino, papá. Basta. Mamá me salvó de ti. Sus palabras fueron un rayo. Y Javier se desmoronó. Lágrimas de rabia surcando su rostro curtido por el sol de las viñas de Viñali. Todo por protegerte. Murmuró. Pero ya era tarde. La confrontación escaló cuando él intentó agarrar a Elisa. Y Ángela se interpuso. Gritando, tócala y te mato. La escena atrajo miradas. Y un camarero llamó a la policía. En el caos. Javier huyó.
Pero no antes de soltar la bomba. Tu madre tiene un amante. Elisa. Una mujer que la manipuló para esto. Por eso te raptó. El secreto salió a flote como un cadáver en Cala Figuera. Ángela había reanudado su romance con Marta, una pintora catalana que conoció en una exposición en la Fundación Miró. Marta, de 45 años, con cabello corto plateado y ojos azules como el cielo de Día. Había sido su apoyo en las noches oscuras. No te lo dije porque temía que Javier lo usara, confesó Ángela a Elisa esa noche. En el piso de mi apartamento en el barrio de Jesús. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada. Elisa, herida por la traición percibida, no de Ángela, sino de la verdad a medias, se encerró en su habitación, murmurando, todo era una mentira. ¿Me raptaste por ella? El malentendido se profundizó como las grietas en la catedral de la Seu. Ángela, desesperada, llamó a Marta, quien llegó en tren desde Barcelona, trayendo consigo lienzos de paisajes mallorquines teñidos de pasión lésbica. Pero su presencia solo avivó el fuego. Elisa la vio como la intrusa, la culpable de la rapto. Tú la cambiaste. Por tu culpa perdí a mi padre, gritó, lanzando un jarrón de cerámica de la bisbal que se hizo añicos contra la pared. Ángela, entre lágrimas, suplicó, no. Mi vida. Marta me salvó, como tú me salvas a mí. Mi amor por las mujeres no es traición, es redención. Yo medié, recordándoles las raíces compartidas, las cenas de Navidad en la casa de la abuela, con sobrasada y buñuelos, donde el amor trascendía etiquetas. Pero el clímax se avecinaba. Un vendaval que barrería con todo. La tormenta estalló 2 días después, en la finca familiar de Algaida, donde el aire olía a tomillo y a recuerdos amargos. Nuestra madre, doña Carmen, de 70 años con su moño plateado y crucifijo de oro al cuello, había convocado una reunión familiar, bajo pretexto de reconciliación. Pero era una trampa. Javier estaba allí, rodeado de tíos y primos conservadores, bebiendo sangría en el patio empedrado mientras las gallinas picoteaban entre las parras. Venid a arreglar esto como Dios manda, había dicho ella por teléfono, su voz temblorosa por el miedo al escándalo. Ángela dudó. Pero Elisa insistió, necesito cierre. Mamá. Por favor. Llegamos al mediodía. El sol implacable de julio convirtiendo la tierra en un horno. Marta se quedó en palma, respetando el espacio. Pero su sombra planeaba sobre nosotras. Ángela vestía un vestido floreado de lino, evocando las ferias de San Joan. Su cabello negro recogido en una trenza que dejaba al descubierto el tatuaje discreto en su nuca, una ola estilizada, símbolo de su amor fluido. Elisa, a su lado, parecía una estatua de sal de las salinas de Streng, pálida y rígida. Yo caminaba detrás, con el corazón latiendo como tambores de una moros y cristianos. El patio era un campo de minas, risas forzadas, platos de frito mallorquín pasando de mano en mano. Pero las miradas eran dagas. Javier se acercó primero, con una sonrisa de depredador. Bienvenidas. Traidoras. ¿Listas para admitir que Ángela envenenó a nuestra niña? Elisa se tensó. Pero Ángela lo enfrentó con calma glacial, no hay veneno en la verdad. Javier. Solo en tus mentiras. Nuestra madre intervino, secándose las manos en el delantal. Hija. Esto es una vergüenza. Tu forma de ser ha destruido a esta familia. Rapto.
Peleas. ¿Por qué no podías ser discreta? Esas palabras fueron el detonante. Ángela palideció. Su rostro contorsionándose en una máscara de dolor crudo. Discreta. ¿Cómo esconder mi alma en un armario polvoriento mientras tú aplaudes misas en la parroquia? Mamá. Mi lesbianismo no es vergüenza, es mi bandera. Como la de las 4 barras que ondea en la Seu. El grito reverberó contra las paredes de piedra, silenciando el bullicio. Tíos murmuraron plegarias. Primos se santiguaron. Pero Elisa dio un paso adelante. Su voz ganando fuerza. Basta. Abuela. Papá. Me habéis manipulado toda la vida. Mamá no me raptó, me liberó. Y sí. Tal vez sienta algo por chicas. Como ella. ¿Eso os horroriza? Pues vivid con ello. Javier explotó, lanzando su copa al suelo en un estallido de cristal y vino tinto que salpicó como sangre no derramada. Eres igual que ella. Una desviada. Por eso la boda. Para salvarte. Se abalanzó hacia Elisa. Pero Ángela se interpuso, empujándolo con una fuerza nacida del amor maternal. No la toques. Tú. Que me acusaste de todo. Que usaste mi identidad como excusa para tu fracaso. Admítelo, temes que Elisa elija la libertad sobre tu control. La pelea se volvió física, empujones. Gritos. Mi madre sollozando en una silla de mimbre. Yo grité por ayuda. Pero en ese caos. Elisa vio la verdad, las cartas que Javier había falsificado. Las amigas que él había pagado para espiar a Ángela. Todo un entramado de traición para mantener el poder. El clímax llegó cuando Javier, acorralado, confesó en un arrebato: sí. La raptaste porque tu amante te lo ordenó. Marta. Esa bruja catalana. Te manipuló para robarme a mi hija. Era la mentira final. El malentendido que había envenenado todo. Elisa se giró hacia Ángela. Ojos llenos de duda: ¿es verdad? ¿Marta me separó de ti, de él? Ángela. Jadeante. Negó con la cabeza: no. Mi amor. Marta me dio valor. Pero tú siempre fuiste el centro. Llamémosla. Que lo aclare. Saqué mi teléfono. Y en altavoz. La voz de Marta resonó clara desde Barcelona: Elisa. Nunca quise hacer daño. Amo a tu madre por su fuerza. No por posesiones. Tu rapto fue un acto de amor puro. No de celos. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el canto de un grillo en la huerta. Javier. Derrotado. Se derrumbó en el suelo, murmurando excusas. Nuestra madre, con lágrimas surcando sus arrugas, se acercó a Ángela y la abrazó por primera vez en años. Perdóname. Hija. El miedo me cegó. Sé valiente. Como las mujeres de nuestra sangre. Los primos, avergonzados, empezaron a irse. Pero no con odio, con un atisbo de comprensión. Como el amanecer sobre el Alcúzar. Días después. En la playa de Estrenc. Donde el arena fina se funde con el mar como amantes entrelazados. Nos reunimos las tres: Ángela, Elisa y yo con Marta. El sol poniente teñía el agua de oro. Y Ángela, liberada al fin, tomó la mano de su hija. Recuperé el control no por fuerza, sino por verdad. Mi identidad lésbica no es culpa, es bendición. Elisa sonrió. Por primera vez en meses. Y besó la mejilla de su madre, y yo
Lo acepto todo. Somos libres. Javier firmó los papeles de alejamiento en un juzgado de Palma. Su imperio de mentiras desmoronado. Nuestra familia. Fracturada pero resiliente como los pinos de la Tramuntana. Comenzó a sanar, cenas compartidas. Paseos por el Born. Conversaciones sobre amores sin juicios. Hoy. Un año después. Ángela y Marta viven en una casa con vistas al puerto. Donde Elisa visita con su propia novia. Una artista local de ojos risueños. Yo. Sofía. Miro desde mi balcón en la Rambla. Sabiendo que el amor. En esta isla de contrastes devota y rebelde. Conservadora y libre. Siempre encuentra su camino. Ángela recuperó no solo a su hija. Sino su alma. Y en ese acto. Nos salvó a todas.